Kau kau mana? Bit cái rồng nàng thay phải nữa. Giờ tụi nó phong cả ham, hay nào hay? Ang tini shock pajak Agartala GB Hospital. Gay tabok habia ko fataro. Usakango nrok nukbai khanam bukhukje khoroksa sarobala deborma nai yang Sobol Singh hezamara bakhakni bini urgent thai nang tongmani bagai ang post khlaimani Facebook te YouTube bo post khlaijak thai renai rok tongkhai kisari baija dehnai haipano manli a khoroksa bo contact khlainai kerekha aboni bagai ang songkha ang bo taisa sak ka hamang khaba ang sak bai thangno risiwan hnai abo haike ang tini tabo goro sok paijak hospital ganawa abono belaikhai rogi bo serious hai pholijak bosak ganangai tei thai belai na kom thai nangai tongo nge tamjani rokungkha ang bo sak sasuk mania ko abono phaide sang mankha hangkai jai mansak suba lainai abo haike sang rang puisa bai simi suba mong abo simia sang thai rok relai subai mankhai abo sitai bo samung kotor abono ko krai tini ano ishor tu bukha nijini thai no tei khoroksani bagai donate khlai bini langmano mothangnani bagai abono belai hambai kai tono hambai maribo obo khai samung khlainani ano phanda mali bagai amokai sang thai rok ralaina hangkai belai kiri layo baksa sini guardian rok belai no kiri jak layo thai rok relaina hanai sakai oma thai rinani no asek sari khane wai to rima lok lima abo danang boinyo thai rinani hanai kabang ma guardian rok bo negative bung lai phia ba ama khaya sini thai sang thai thango bine expire dang thango hai sa taisa ba haike thai seng saphiro sang thai re ka hangkai sini bo sakse ka hamonga no thai rinani bagai ta kiri di abo mungsang ya tei bo sini bo sakni bagai ka ham haidi je man sak sang thai re lainai aba haike sini takok tei bokok ni langmano sang ban se re lainai ta ang tabok thangnai hospital blood bank sok paja khama hangkai blood bank yang hangkai patient da brok phai tongo brok no kisana sing tongang already sok paja hinge brok phai tongo ni sahara sei puila kha exchange khlaimia ni khana mane same blood group nangnai hnai phaipuna exchange khlaima no ribaya ko rest khaija tabok ada ganda rest khaina bhini sa ne hora ya ben khlaima to Rifero hangkai sao khepsa susi chora porosem mala hangkai ta saime tabo baike second time lagi wasareka tabo ni bagai asakiri ata pula rifero hangkai kisa nervous rifero hangkai tabo hangkai to asakiri susi chora porosem asakiri makai mata kono ya abo sewan subjago kaisa borok ni langma sanga bahai ke raiman khaiba bene langma mathang mane kabayo aboni bagai kono kirima phaya habawan subjabata tani thei bai te khoroksa borok ban sikhai aboni slai kaham sam kotor taitam le tong je phongo maisai khaina ne ane nasima duksoka 11 ni sini pressure se khaibai ma tongkha pura tinta jora ma tongkha nge tabok se sopai ori oi res khlai ta ni hamiani babai thai rekha bahai ma tong tam sana musu belakan ka ham ko tini thai mani tiyei ang belakan ham bai ro belakan papla ham bai mari wa tam hangka ni behet rugi mani bagai bong kha takoro 3 bar to kabor ting kha takbe 3 bar tarpore kha bini tam heri pusapai kha nabi kisan nosto hin chawa
enggak kidney dem hin chawo jason deha ganang tui ni report mano gabon khaina ni bagai kono problem ar rapo sakre ni bagai angmo hakai ma kha sini takku mane thai nangai tong ma koek den mai ang tong ma to na thai koek den mai ang gai biporang tong mane taboi ko health care beka mangkha bela kan ham bemari ka mono to bela ham bai hin doktor rok tam hani sakani ni borai ni rok no doctor rok chawo bene nabe tei khai thaka hin chawo nosto kai kidney dem ni bagai bini bohok phuliboi deha ganang jaklam phuliboi ngoi thanga hin chawo gat toina khimna ni borok tam hinsa ko inok samai mang no ko khiriboi chutiriboi khimna hin chawo kai ang bai using liya ngai te borok last 20 tarik hin chawo 20 tarik ngai borok nai hin chawo last phanni cheka sakhan nai hin chawo ngai tabo grobon phulima rok khamia ko to na abo phulima rok ngai te bese ko kan sen tep phule ha chu o te bari tong te bari woi ko ta kok ma yang ko bo bisna chini bolori maya asuk bo maya besai maya ngai belai kostong tong hat na belai kosta ngai no rok nang khatam khlai sa lai ja khai ko boni kam khai chawa mai khai ba tong kha khana mani nang tabo hospital salsa phai ka ngai tel sa sa no ko thang se kamala khai am hai ke soli tong hospital hone khana mani abo ko bu choi am kai ma solo ar 2 din to khai ar একদিন ফান থাং কাম খাইবা না আইং বসলে না নাঙ্গ বসারাং না গায়াং ব চল না নাঙ্গ হাজিরা মান বা বসলে মান বা 500 মান আ 500 সব দিকে দিন মাই আবলে তো কাম মা খাসি আবো মানানে বেলাই বিপটো কলাই তং কত না ইংগে সেং তাবো হসপিটালৰ কিছত থাঙৈ নাই না বব হাই কন্ডিশনত তং সেং কিছত থাঙৈ নাই লাই এন্তা সেং থাংলাই তং সেং Some night time hospital lo klai je bipot habo je klai nai bo siu masaya manang ya matukuya melai kosto habo sai lap kore melai kosto oh kok thong na mà tôi nói ra cái tôi mà nó không có nhà còn mang tông thất bò khi làm nó rác rải nhà thấy của mình mà tôi lấy có sống tổng lấy khám năm sống tổng của nó Ini bumai aku hong bawa nang aja. Aku sama kayak gini yang nang aja. Ayo kok. Boleh kos tak? Aku hong sampai nyo. Ya hong marah aku sampai. Marah. Boleh ham nama semua. Boleh hong nama saya. Mungkin nang ham mana bagai sini. Hak nang tak kau bukan semua coba mengsan atau musuh. Angam musuh nama semua dah. Sana yang anak jesu boy mana suka boy yang boleh kan nama suka. Salse salia posto soy chat mas desa utara. Jah kami mana pun kan. Anu kami jawab sih deh. Bohong sih pun nak hidup lagi Koi mas rangka 7 mas. 7 mas kan. 7 mas. Koi lah kan boro-boro naik kan? Kita ni kau jiwi won aja kan. Tôi là bill trên tổng tha đại sự kiri de kita kelas dokter. Koi lah toma bakam ya tu na. Bila tuma go kalau kita kalau dia ho ka hayang hayo. Ka second itu tua second itu kiri trên tổng tha ambo hayang hay kiri ho kita kalau dia kana hayang habis tu kana hayang hayo masuk. Enggak berok tamu rokun kakun saya dah tamu rok. Orang macam kita ni dem, nabi nostro, nabi te khata ka nabi nostro. nabi tu. Kitni thangka nabi thangka hamus. Kiri khai thangka saya tu ka kiri dem khai chau. Dem bolte thangka ni mang khata. Ini nó còn nabi tu sui cho một thang cái gì đó. Cái này suka. Tapi kalau kita mana huni.
Anak mau tuh pak. Tôi có cái sắp đặt thế này, nó cái tờ thì có rất là tùy mang gì, và nó cái cũng có CD scan của mình, nó rất là tùy cái này còn ồ chị cô rất là tùy này nó tức là vào hôm nay cái rất là đẹp cái biết tùy, không kết này nè nó kết này cái hai cái rất là tùy, nếu nào biết hết thế lo nó tới tam sa làm cái là hai nãy tầm hàng cái thế còn lúc mà đi sẽ lên đi ơi ông thấy cái là tích hết cha nó bắt nó ở cái bắt ra từ khi buổi tối lại bắt đầu nó phải hôm nay nó lên có cái là nó có cái xe mặt không cái bên cái gì nó sinh ra chứ cái gì cũng gặp lại hết rồi nó cũng phải phát thăng bà boนี่ขนาดมันนี่เราดอกตัวเราบิดที่ริกให้บิดที่ไปเนี่ยเราโบราณก็เลยไม่ขนาดนั้นเลย má bay má xịn rồi Ayos mantong pa no, ayos mantong. เราตัวไม่อะ maya không làm cái là maya không Basta suri kami tayo daw si Manu. ตามใครสาหร่ายจานเราคนขยันนั่นเลย Sungkun kayo ando sa mga rong kayo kalu siya ka. Hindi kamu yawo income ko po sa tong ba. นั่นpara bro An parang ko subul tinga. ขบวนเสียงเทจามารา Subul tinga bazar. เทจามาราบล็อกเราโน้ตมาขนาดเดี๋ยวไล่โพสต์ของตัวเราบาสไซเนียที่ไม่อาศัยไลฟ์สิ่งต่างๆแต่ที่สังเกตมันชัดว่ามันไหนเนี่ยมันก็ชอบอะไรนะเดี๋ยวชอบมันสังเกตมันก็เป็นเราจะชอบอะไรเดี๋ยวไล่โพสต์เดี๋ยวไล่บีบตัวไม่จำเป็นnó phải nữa nào mày xin sao này cái hàng xe vào đây còn ở đâu vào đây à tiệm không Rata mete en bon sala ha Karon tanggal le ho belai ke khao khak sango tei tong thok ma bo mano tamni himke ani sakni thui bai tei khorok sani langmano mothangai na rakman khe aboni slai samung kodor tamole tongba seng langmano le roi mania haifano langma mothang thani bole seng sini thuino roi mano